Malawi Today. Kulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero kunali press briefing imene anachitisa anthu amene akuzitchula kuti ndi atsogoleri a mipingo okhuzidwa. Kodi anthu amenewa ndi okhuzidwa chifukwa chani? Akuti anthu amenewa akhuzika ndi statement imene anayankhula Bishop Tom Loki Msusa, Roman Catholic, amene anayankhulapo za ngozi imene inachitika pa 10 June imene inatenga miyoyo ya anthu 9 kuphatikizapo yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino olemekezeka malemu Right Honorable Dr. Saulos Klaus Chilima. Mizimu yawo iwuse mumtendere. Anthu amenewa Bishop anayankhula zinthu zambiri, ndipo mu mawu awo ena amene tinakwanisa kupangapo koti ananena kuti zimene zinachitika pa 10 June ojambula analipo ndipo ankajambula china chilichonse, ndipo ojambulayo ali moyo, ndipo china chilichonse chimene chinachitika nthawi imeneja nthawi yake yoyikika ikazakwana chizadziwika. Ndi statement ngati amenewa anthu ena anadzudzulapo, monga ngati amene abwera apa wadzudzulapo ndi kunena kuti zimene anayankhula Thomas Msusa ndi zinthu zozesa chisokonezo m'mitima mwa Malawi, chifukwa anthu achipembedzo ndi amene anthu amawamva kwambiri kusiyana ndi wina aliyense. Zonena za munthu wa Mulungu zimakhala zoti anthu amazikhulupirira mwachangu, ndekotero kuti Msusa kuyankhula mawu ngati amenewa ndi zinthu zonena kuti zitha kuzesa chiopsezo mdziko muno. Nde pali zinthu zingapo zodabwisa zimene zinachitika malo amenewa, zimene anthu zinawapasa mafunso ambirimbiri kuti kodi kuma anthu amenewa ndi anthu onena kuti akuyimiradi ngati azisogolera mipingo kapena achita kutumidwa ndi andale. Monganso mwa mafunso ena atolankhani amene anawafunsa anaonikirapo sonkhani ngati imene. Inu pali chinthu ichi chimene chadabwisa anthu ngati kuti anthu amadabwa kuti anthu amenewa wina aliyense sakuzitchula kuti wachokera kuti. Amene amadziwikapo odziwika ndi anthu achisilamu amene anadziwika ndi kavalidwe kawo, anthu anatha kuwazindikira kuti anthu awa achokera ku chipembedzo cha chisilamu. Koma anthu ena akuoneka kuti sanafune kuti azipange disclose identity yawo kuti iwo akuchokera ku mpingo wanji. Nde zimenezi ndi zinthu zodabwisa kwambiri kuti koma anthu amenewa akuyimadi pa chilungamo. Nde anthu ena anso anawafunsa kunena kuti kodi ni munthawi imene anthu adatuluka ndi zikwanje, bwanji mu nthawi imeneyi inuyo simudayankhule china chilichonse, koma lero anthu ena akuyankhulako mawu chabe mukutuluka ndikunena kuti tikufuna mtendere mdziko muno. Kodi anthu azikwanje amenewa simunayankhulepo, simunatuluke nkuyankhulapo bwanji? Nde mafunso ngati amenewa sadakwanise kuyankha. Kotero kuti chinthu china chachitatu chimene chinachitika chodabwisa nchonena kuti mafunso ataphaphalatsidwa mafunso anthu amenewa ndi atolankhani, mwambo wonse ukuoneka kuti sudapitirire. Angoyankhapo mafunso atatu okha, koma mwambo sudakwanise kupitirira. Akuti mukuyankhula kwawo kuti mwambowu unapitirira ndi 45 minutes ndi nthawi imene anakonza kuti awapase anthu. Nde izizi ndi zimene zachitika kumeneku, koma tingokupasiraniso tiziduswa tingapo tamafunso amene atolankhani adawafunsa anthu amenewa. Nde tiye tikhale limodzi ndipo timve kuti zikuti bwanji. Koma mwa nthawi ndi nthawi timapempha subscribe ngati mmene mukuonera pa screen pathupo. Nde subscribe to the channel. Tiye timve tiziduswa timeneti. Ku Blantyre dzulo, ngakhale timalemekeza udindo wake ngati mtsogoleri wa uzimu, tikukhulupirira kuti mawu ake sanakwaniritse udindo wawo womwe anapatsidwa atsogoleri achipembedzo, malo moti akhazikitse mtendere, mgwirizano ndi kuyanjana komwe dziko la Malawi likufunira kwambiri pa nthawi yovutayi. Mawu ake akhoza kulimbikitsa mikangano yosafunika. 1. Kusakwaniritsa udindo
okhazikitsa mtendere ndi kuongolera. Udindo wa atsogoleri achipembedzo ndi kubweretsa bata, mtendere ndi machiritso mdziko, makamaka nthawi ya mavuto. Zonena za Archbishop Msusa sizinakwaniritsa udindowu, koma zikuonetsa kulephera kwa atsogoleri achipembedzo pa nkhani yoonetsetsa kuti anthu akhala ogwirizana komanso kuti dziko likhale lolimba mtima ndi lokhazikika. Njira yomwe adagwiritsa ntchito sinaonetse udindo wa uzimu wotithandiza kufikira pa mtendere ndi mgwirizano. 2. Chiopsezo cha chisokonezo. Chiopsezo cha kusokoneza mgwirizano mdziko ndi chipembedzo. Nthawi komanso zomwe Archbishop Msusa ananena zili ndi chiopsezo choyambitsa kusamvana mdziko komanso gulu la atsogoleri achipembedzo. Zikufunika kuzindikira kuti komiti yofufuza mwatsatanetsatane pa ngozi yomwe idapha wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Macraus Chilima ndi ena asanu ndi atatu inali ndi othandizana ochokera magulu osiyanasiyana. Mwa iwo munali achipembedzo, majaji, kuphatikizapo atsogoleri akatolika, amalamulo tanena kale, komanso mafumu, komanso ngakhale iwo amene akuyimira mabungwe. Archbishop Msusa anali ndi nkhawa ngati Archbishop Msusa adali ndi nkhawa zokhuza zotsatira za komiti, akanatha kufotokoza nkhani zake molunjika kwa komiti, kulankhula pagulu, osayamba kukambirana kwa yekha kumawononga chidaliro ndipo kumatha kubweretsa kusokoneza mdziko. 3. Kutaya mwayi wopereka machiritso ndi chiyembekezo. Nthawi yomwe dziko la Malawi likuyesetsa kuchira, mwa mawu Archbishop akanatha kukhala gwero la chiyembekezo, chitonthozo, chilimbikitso. M'malo mwake mawu ake awononga zomwe tikupanga monga dziko kuti tikwaniritse kuyanjana ndi mtendere. Wachiwiri wa atsogoleri yemwe anamwalirayo sanali wotsogolera wa chikatolika yekha kapena nthumwi ya chigawo china. Anali munthu wa dziko lonse amene imfa yace yagwira mtima anthu onse a Malawi mosasamala za ndale, chikhalidwe kapena chipembedzo. Ngozi zomwe zimakhudza dziko lonse zimafuna yankho lomwe limaposa zofuna za munthu kapena gulu lina lake kapena lomwe limayang'ana pa mgwirizano ndi machiritso a dziko lonse. Number 4. Kulemekeza ntchito ya komiti yofufuza. Tikuyamikira komiti yofufuza chifukwa cha kuonekera poyera, ukatswiri ndi kudzipereka kwawo ku ntchito yawo. Komiti idapereka mwayi kwa aliyense amene anali ndi chidziwitso chokhudza ngozi kuti abwere ndi kufotokoza. Izi zikusonyeza kuti anali wokonzeka kufufuza zoona. Archbishop Msusa akuti ali ndi chidziwitso china. Ngati ndi choncho, ali ndi mwayi wokwanira kufotokoza ku komiti. Komiti inali ndi othandizana omwe ndi akatswiri ndi anthu okhala ndi ulemu komanso luso lofunikira pa ntchitoyi.
tikuyamikiranso mtsogoleri wapamwamba wa mlembi wamkulu wa dziko amene anasonyeza kuonekera poyera potulutsa ripoti la komiti poyera asanalandire yekha. Izi zikusonyeza kuti anali wokonzeka kuyang'aniridwa ndipo anapatsa dziko chidaliro pa ripotiro. Ngati Archbishop Msusa akukhulupirira kuti pali zolakwika kapena zofunikira za ripotiri, tikupempha kuti afotokoze umboni wake momveka bwino. Chimene sitingalole kapena kuvomereza ndi zosokoneza mtendere wa dziko kudzera mu zonena zomwe zimapeputsa anthu kutali ndi zoona komanso kuyambitsa mikangano yosafunika. 5. Kusiyanitsa nkhani za tchalichi ndi ndale. Monga atsogoleri achipembedzo tikupempha Archbishop Msusa kuti azindikire kufunika kosiyanitsa nkhani za chipembedzo ndi ndale. Tchalichi ndi malo opulumukirako mtendere ndi kulimbikitsa uzimu, pomwe ndale zimayenda m'malo osiyanasiyana. Tiyenera kupewa kugwiritsa ntchito mpingo popereka mawu omwe angabweretse chisokonezo, mikangano kapena kusamvana mdziko. Atsogoleri achipembedzo ayenera kuganizira koposa zonse kuteteza bata ndi mtendere wa Malawi ndi kuthandiza anthu ake kuti akwaniritse kuyanjana ndi mgwirizano. Kupempha mgwirizano ndi kuyanjana. Monga atsogoleri achipembedzo tikupempha Archbishop Msusa ndi atsogoleri onse achipembedzo kuti aganizire mphamvu ya mawu awo ndi kukhudzidwa komwe angabweretse. Tigwiritse ntchito malo athu olankhulira kulimbikitsa chiyembekezo, kumvetsetsa ndi kulimbikitsa mgwirizano wa dziko. Malawi ikufunikira machiritso osati kusokonezeka. Tikumukumbutsa Archbishop Msusa za udindo wake ngati bambo wa chipembedzo mdziko lino, kulimbikitsa mtendere, kuteteza mgwirizano, kutsogolera mwachitsanzo kuti asunge makhalidwe abwino ndi uzimu wa dziko lino. Tikumaliza potero tikulimbikitsa anthu onse a Malawi kuti apitirize kudzipereka pa ulendo wa machiritso, mtendere ndi kuyanjana. Tigwire ntchito limodzi kuti timange Malawi wolimba komanso wogwirizana. Zikomo kwambiri Reverend Alfred Chitope, ambuya kudaliseni kwambiri chifukwa cha statement imene mwayankhula mchichewa ndiponso yomveka bwino. Pa nthawi ino ndifuna ndikupasireni kwa Sheikh Mufti Chindamba kuti atipasenso comment ya mchichewa. Zikomo kwambiri. Choyambirira tithokoze tolankhani onse afika malo ano komanso azipembedzo tonse tafika malo ano.
ndemanga zanga zili motere. Choyambirira dziko lino la Malawi limakhulupirira kwambiri mbusa komanso bishop komanso shekhe potengera kuti ndi udindo umene uli waukulu pamaso pa Mulungu kuposa maudindo onse. Zimene zimayankhulidwa ndi bishop anthu aja amachitenga kuti ndi choona. Zimene zimalankhulidwa ndi shekhe amazitenga kuti ndi zoona. Ndipo mkatikati mwa liwu lililonse limene wayankhula shekhe kapena mtumiki wa Mulungu, chimenecho anthu amachisunga kusiyana ndi anthu amene ali andale. Nde ngati ife azipembezo kapena kuti azisogoleri azipembezo amene tikusogolera mipingo yonse, tiyenera choyambirira tisamalise. Chifukwa ndi zinthu zimene zingayambise chisokonezo nziko, chifukwa ndi anthu amene anatikhulupirira chifukwa cha mzimu wathu umalumikizana kwambiri ndi Mulungu. Koma pambuyo pamene tili ifeyo azipembezo, pamene tili azitumiki a Mulungu, sitili ndi mphamvu yayikulu yoposa Mulungu. Chifukwa mphamvu yayikulu ili ndi Mulungu. Mulungu mu Qur'ani akunena kuti Allahu ya'lamu ma fi suduri. Mulungu amaziwa zimene zili mu mtima mwa munthu. Pomwe bishop sangaziwe zimene zili mu mtima mwa munthu, shekhe sangaziwe zimene zili mu mtima mwa munthu, pastor sangaziwe zimene zili mu mtima mwa munthu. Udindo wina umafunika kumusiyira Mulungu. Musapereke chinthu chimene inuwa mulibe umboni. Ndi chifukwa chake Qur'ani hadithi imanena kuti iyakum wa dhanna fa inna dhanna akdhabul hadithi. Upewe kuganizira, kungoganizira chinthu kuti izizi sindikugwirizana nazo ulibe munthu we umboni. Ndeti mapempha bishop athu olemekezeka amene sakuvomereza zinthu zina zimene zabangidwa kafukufuku kale mbuyomu. Opanga kafukufukuyo sana bange munthu mmozi. Munali gulu lama lawyer, ma bishop anali momo, ma olemekezeka osiyana ogwira ntchito zosiyana ngakhale mafumu amene anali momo. Kulongosola mmene iwo azionera koma umboni wina uli ndi Mulungu. Pamene umboni wina uli ndi Mulungu, tikupempha kuti azinenele a Mulungu tisazipangenso kukhala Mulungu. Omasusa zinthu zina zimene zinazo akaweruza Mulungu mwini wake mmene zinayendera. Palipoti lija limamveka kunena kuti ndege ija inapangidwa hayala ndi office ya wachiwiri wa mulangizi wa president. Ndiganiza kuti umboni unaperekedwa omveka kunena kuti kusonyeza kuti office imene inagwira ntchito yonena kuti ndege imene ija inyamuke. Timamva lipoti lija molimvesesa bwinobwino. Komanso aja inaka ndege anapereka lipoti lina. Nde ineyo ndikudabwa azisogolera a Mulungu amene tukumazitchano sopano kumabwera poyera kuti tizipanga judgment ngati tunetafikano pa Mulungu. Izizi tiyeni ziko lino tilikhazikise likhale labata. Chifukwa ifeyo ntchito ya azitumika a Mulungu tili ndi malireso osamfikiraso Mulungu. Tikhazikise bata chifukwa mawu amene timayankhula azabweresa chisokonezo mziko potengera kuti azitumika a Mulungu ndi amene amamveda kwambiri kusiyana ndi munthu aliyese. Pempho langa linalilonena kuti ngati tikuyima pa gome tiyeni tipangeza gomeyo, tisapange zinthu zimene tizioneka ngati kuti tigawanise mtundu. Chifukwa mpingo muli monse muli anthu azipani zosiyana, palibe mpingo umene umalozera kuchipani chimodzi. Ziko lino tipemphe kuti likhale ndi mtendere. Mulungu akudaliseni. Kampiri nkuteka mwina pale mafusa awili atatu, then we call it a day. Yes. Ndine Winston Kaimira kutoka ku Zodiac Broadcasting Station.
Poyamba funso langa atsogoleri muli apa ndila kuti mwina amene matsogolera makamaka simunatifotokozere kuti mwachokera mipingo iti, komanso mwina ku mipingoko zomwe munenazi ndi zomwe amvana amene mumatsogolera akhristu osiyanasiyana kayanso anzathu achisilamu kuti amvana kuti zimenezi ndi zomwe tikufuna kuti mukanene kwa Malawi nzakuti mwamvana kumeneko ku mipingo yanu. Komanso mwina kodi Archbishop Nsusa mwayankhula nawo kuti mwina mumve pa zomwe anayankhulazi. Funso lomaliza, mufuna pachitike chiyani kaya Archbishop apange chiyani chokhudzana ndi nkhani imeneyi, chifukwa mwangotifotokozera mwina maganizo anu koma simunakambe kuti kodi tsogolo lake likhale motani. Zikomo kwambiri. Okay, ndikuyambira sine ndi Innocent kunchedwa kuchokera ku Zodiac. Ya ndine mafunso angapo. Funso yamba ndimafuna ndidziwe kuti mwina zomwe mukuchita inuzi zikusiyana pati ndi anyamata ojiya achipani aja omwe nawonso akufuna kuti mwina pasakhale kuyankhula kosiyana pa ripoti limeneli kuti mwina anthu osaziganiza mofanana chifukwa Ansusa anayankhulapo maganizo awo ndi mwina mukusiyana pati ndi ojiya achipani aja. Okay, funso lachiwiri timafuna tifunse kuti ngati atsogoleri a mipingo kuti amene mukuti mukulimbikitsadi mtendere timafuna tifunseni munali kuti nthawi imwe anthu mtawuni ya Lilongwe amathawa anyamata azikwanje kuvutitsidwa ndi anyamata azikwanje mtawuni ya Lilongwe ngati mukukhuzidwadi ndi mtendere wa mdziko muno mudali kuti nthawi yonseyi osayankhulapo kanthu. Mwina panopa ndilekezeke pomwepo. Zikomo kwambiri. Ine dzina langa ndine Brenda Kayo kuchokera ku Times. Mwayankhulapo kuti Ansusa alowetsa ndale pa nkhani. Ife tikhulupirira bwanji kuti inu simunatumidwe ndandale pokhudza nkhani, komanso munanena zono kuti Ansusa ayankhula zosemphana ndi chipembedzo. Tinene kuti inuyo ndi zipembedzo zina mukusemphana pa nkhaniyi, muli magulu awiri osiyana. Zikomo kwambiri. Tiyankha mafunso atatu amenewo kenako timalizira pamenepo. Alright, inu aku Times mundikumbutsabe funsolo. I may miss somewhere, but you need to remind me. Alright, poyambirira mwafunsa kuti nchifukwa chani simunapereke introduction kuti tachokera ku mipingo yakuti. Ifeyo ndife atsogoleri chimene mungadziwe. Malawi muno mukakhala kuti muli atsogoleri ndi matate, ndifeyo ndi ena amene ali ukuwa atsogoleri amene tikutsogolera Malawi muno ku nkhani za uzimu. Chimenecho ino atola nkhani muchidziwe kwambiri. Sinapereke introduction kuti ine ndachokera ku mpingo wakuti, zimenezo musadandaule nazo, mungodziwa kuti amene wandatsogolere. Ndipo tikafika kumbali ya chipembedzo ngati kuli anthu amene amalemekezedwa ndi kupatsidwa ulemu, anthu ake ndi amene tili munofe. Ena ali kunjako sana abwere pa zifukwa zina, koma mudziwe kuti anthu ake ndifeyo. China chimene mungadziwe nchakuti ngozi ije itachitika, mwina ena anu simukudziwa ngozi ije itachitika, munthu amene anachita mwambo kumotchale send off kumotchale mmodzi mwa maliro aja nali ineyo amene nachita mwambo maliro aja a clinician dokotala uja amene anachita mwambo kumotchale send off nali ine. Mwina ena anu simukudziwa. Komanso kunyumba amene anachita mwambo kuti adzipita kumudzi send off amene anapanga mwambo onse kunyamula kupita kumudzi ndinali ineyo.
mwina enanu simukudziwa mungoti anthu amene a Georgia aja iye asife ojiya. Imveke bwino ino atola nkhani muyitsate bwinobwino nkhani imene mudziwe kuti sife anthu ojiya. If you can replay clip ya kumochale mundiona ineyo pamene paja ndinachita nawo mwambo kunyumba, ndinapanga nawonso mwambo send off kumapita kumudzi maliro adokota laja ndinachita ndineyo. Ndi mphamvu zimene ndinapatsidwa ndi mpingo sindinena panopo sitikuchula kuti mpingo wakuti koma mwambo ndidachita ndine kumochale, mwambo ndidachita ndine kunyumba kujako. Mwina ena mungangoona kuti angotola ena ake ojiya anyamata angowatuma ena ake kuti kalankhule no. Nkhani si imene yoyo. Pamene pano mafuna atola nkhani mupange koti bwinobwino tili modzi reti asifewo ojiya ayi. Kodi Archbishop mwalankhulana nawo? Ifeyo sitinalankhulane nawo, koma kuti popeza uthengawo iwo analankhula pakapasite monga munthu wachipembedzo, tinaonanso kuti mtsogoleri nzathu wachipembedzo ndi munthu singero, ndi munthu naye ali ndi element ya uzimu, komanso timavomereza kuti akhoza kulakwitsa pena pake because ndi munthu singero ayi. So tinaona kuti walankhulira pagulu, ifeso tilankhulira pagulu. Adakalankhulira kumbali, ifeso tidakapita kuchani kumbali. So zidakadzetsa chisokonezo, zili ndi kuthekera kubweretsa chisokonezo kuti popeza walankhula ndi mtsogoleri wa chipembedzo, ndekuti atsogoleri onse achipembedzo ndimene amakhalira, ndimene akuyendera, ndekuti ripoti yo sanagwirizane nayo, ndekuti no. Mmene anenera ashehe anena kuti anthu amene anali mu ripoti achi they are credible. Muli majaji mmene muchi, muli mafumu mmene muchi, muli human rights mmene muchi, muli anthu akuluakulu. Monsinyo ine mapanga kafukufuku mmawa uno, Monsinyo Tawale si munthu wamasewerayi. Monsinyo, if you can do a research, Monsinyo si munthu amene anali mu inquiry muja, si munthu wamasewerayi. Monsinyo ndi munthu amene amayimira bishop amatha kuntuma kuti kachiteza kuti. So ife sanyamata ojiya. Munali kuti anyamata azikwanji. Nkhani imene ili pano si nkhani ya dzikwanje yayi. Nkhani imene ili pano ndi nkhani imene yalankhulidwa pa public, imene ikhoza ili ndi kuthekera kuti kutilekanitsa ife azipembedzo, kuti awo akhale mbaliyo, awo akhale mbaliyo, awo akhale mbaliyo. Ndiye nkhani ili pano osati ya dzikwanje. Ngati pangabwere ya dzikwanje tidzakuitananinso atola nkhani kuti tabwerani tikufuna tikambe ya dzikwanje. But our main focus today ndiya kulankhula kwa mmodzi mwa ife Archbishop Msusa. Chilipo chimene ndayiwala funso lanu layankhidwa? Yes. Kuti ndekuti adzipembedzo mukusemphana pa nkhani yokhudza ripoti imene linatulukayi kuti akatholika agawikana komanso inunso achipembedzo ena mwagawikana. Kodi tikusemphana ife achipembedzo kuti akatolika ali mbali yawo, enawo ali mbali yawo? Ayi, sitikusemphana. Koma mujendanenera kuti mukapasite ya umunthu muli element ya uzimu, muli element ya thupi. Sometimes mwina polankhula munthu ineyo zinandichitikira, ndine mlaliki koma wa nthawi yayitali. Mwina polalika ukaona audience nthawi zina pa Chingerezi timati you become too emotional. Chichewa chake tingati chani?
Doctor poona anthu mmene alili umadzatha kulankhula zina zosiyana zimene unakonzekera zinkondwa kuti apotere ndi munthu tikuvomereza umunthu wawo kuti pena akhoza kulowera mbali ina mwina popeza ndi munthu nawo koma sizinayenera kutero ayi koma sitikusiyana. Ndifuna kungoonjezera pa zimene anena anzathuwa pa mafunso amene anafunsidwawo mwachidule kuti poyamba munafunsa kuti nchifukwa chani simudayike introduction ya mipingo imene mukuchokera. Ili ndi gulu la anthu okhulupirira osati mipingo. Nchifukwa ike tikafika mgulu limeneli timatuluka mmipingo mwathu nkulowa mgulu la anthu okhulupirira. Ndiye sichanzeru kuti tizikatchula dzina la mpingo wathu ngati tili gulu la mpingo wathu. Nchifukwa ike sidayike introduction ya kumipingo kwathu tili mgulu la anthu okhulupirira. Mukusiyana bwanji ndi anyamata ojiya waja ife tikusiyana ko basa anyamata ojiya sirudzo kuti zimene amatsatira nzotani koma zimene timatsatira ife nzobweretsa mtendere komanso upoza mawala amene anthu ali nawo. Monga pa nkhani imene inatikhudza kuno ku Malawi imene idakhudzaso dziko lapansi, nkhani ya maliro, nkhani ya ngozi, nkhani imene ija inakhudza dziko lapansi. Ndiye ifenso ndi amodzi mwa anthu okhudzidwa oti awa archbishopuwa ife sitilinawo nkhondo iya tilinawo pa mtendere kungoti timangofuna kukonza kuti tikamalankhula pagulu tizidziwa kuti tulankhula mawu otani malo otani chifukwa zolankhula zathu zikhale zopoza mawala kuonjezera kupoza mawala amene tili nawo. Chifukwa ngozi zimene zija anthu amene tidaluza naini ni ngozi yopweteka kwa munthu wina aliyesa unless atakhala wina mfiti mwina singampweteke koma anthu amene adabadwa kwa umunthu ili ndi ululu ochuluka mkati mwake. Ndipo chifukwa chimenechi nkhani zimene tikuyang'ana zimene zikhoza kupoza ululu umenewu mkati mwathu. Ndiye ngati tuyang'ana nkhani zopoza ululu umenewu ndiye wina abweretse nkhani yowonjezeranso kumakanda m'mabala amenemo tikuona kuti munthu amene kunalifunika ndithu kumlankhula mapadera kuti chimwene musakandanso m'mabala wanthu chifukwa tiyamikire mtsogoleri wa dziko lino amene adapereka ufulu kwa wina aliyense kuti kasudayitanidwe koma ngati uli umboni ukhoza upita ukapereka. Ndiye awa bishopu wa malankhulidwe awo amalankhula ngati ali umboni wina odziwika bwino umene wadaona ndi maso kapena polankhula pawo. Ndiye timafuna kuti iwowa akadati akalankhule bwino anendera kupita ku gulu lija nkuwaluza kuti inenso ninkaumboni yaka onjezerani mripoti usiyana kuti gulu lapereka lawerengedwa anthu mabala ayamba kupola yonkuyimiriranso kuyamba kukanda anthu m'mabala. So zimenezo zimene ndimafuna ndionjezere ziko. Thank you very much for the questions that you have asked us as concerned faith leaders. With our time that we prepared, we have passed with 45 minutes, so we are out of time. So because of this, we will not take other questions due to the time that we arranged. Thank you very much. Ndikukhulupirira kuti tonse ndithu tamvetsera zimene timayankhula pano komanso ambuye alemekezeke. Nkhani yakulu imene timayankhula pano pano yopanga unite our nation and peace. So konse kumene ife tili kapena kumene mkutionera konseko mute kuchimva understand that we are here for the peace of the nation, not any other things but the peace of the nation. That is why you have seen faith leaders from different places. Some they have come from far Kasungu, different places they have come here just to kungoyankhulapo basi mene sachitikazi komanso tikuyamikira kwambiri bishop athu Msusa kuna kuti ndi munthu ona kuti tikuza kuona so statement anayamikira ndithu komanso anayankhulapo kuna kuti iyayi tisamakhale anthu
ona kuti kukachitika ma demonstration tizinyamula kazi kwanje kachani statement yabwino kwambiri ngati imeneyo. So we are not here kuna kuti kapena ona kuti awala kuisa motani koma at least to give each other direction. Amen. Yeah, so panthawi hii ndipempha Sheikh Mufti Chindamba kuna kuti apemphere zikomo kwambiri. Kipemphere. Bismillahirrahmanirrahim. Mzina la Mulungu mwini chifundo mwini chisoni chosatha. Tukuyamikani Mulungu wathu munthawi imene munatisonkhanitsa pano. Munayamba ndife Mulungu pamene tidali kuyankhulana komanso mwamaliza nafe. Ambuye Mulungu kalemekezeni mawu onse amene takambirana malo ano kuti akhale apamwamba pamaso panu. Ambuye Mulungu katonthozeni mitima ya anthu onse amene anaferedwa chifukwa ukuku ndi kumbali imodzi ya chitonthozo kunena kuti apaseni chikhulupiriro anthuwa ndi kutonthoza chifukwa chilichonse mumaziwa ndinu Ambuye Mulungu ya Rabbil Alamin. Ambuye Mulungu palibe munthu amene amaziwa chisisi chilichonse pokhapokha ndinu, ndipo munthu akhoza kuyankhula molakwika koma inuyo tikupempha Ambuye Mulungu khululukani kwa munthu aliyense amene angayankhule molakwika chifukwa ifeyo tili pasi pa mapazi anu ya Rabbil Alamin. O Mulungu wathu, pa nthawi imene tikusiyana mayankhulidwe ena angayankhule mosiyanasiyana, maganizidwe angaganizenso mosiyanasiyana, zochita zingachitike zosiyanasiyana, koma mukakhululukire munthu aliyense amene angaganize mopotoka inuyo mukampase chiyero ya Rabbil Alamin. Palibe munthu amene ali wapamwamba kwa ife azitumiki a Mulungu. Tonse tili pasi pano, ndinu amene mmaziwa kulakwa kwathu. Kati khululukireni zimene talakwisa mayankhulidwe pano, komanso zimene adayankhula munthu aliyense zolakwika pamaso pano mukati khululukire ya Rabbil Alamin. Zonsezi tikusiya mwa aneneri anu onse amene munatumiza pa dziko lino lapansi. Mwachidule tingonena kuti Adamu, Ibrahima, Musa, komanso Yesu, komanso Muhammadi. Amin. Chabwino ndiyetu pamenepa ndi pa mapeto penipeni pa msonkhano wathu lankhani umene umachitika kuno ku Lilongwe, ndipotu panali atsogoleri osiyanasiyana azipembedzo zosiyanasiyana titelo amene anafika pano kufotokoza ndithu mawu awo okhudzana ndi ripoti lija la ngozi ya ndege yomwetu latuluka posachedwa apa. Ndiye ambakambanso za mawu amene anena posachedwa apa Archbishop Thomas Msusa ampingo wa Katolika. Ndiyetu mwamvapo ndithu zosiyanasiyana zomwe anakonza atsogoleri amenewa komanso mafunso atolankhani omwe anakonza okhudzana ndithu ndi zomwe anatenga pa nthawi yamasana kuti Amalawi akhale ndithu akumva komanso mwina adziwe zomwe anakonza pa nthawi inoyo. Ndiye pa nthawi ino tikubwezeretseni ku nyumba yathu yowulitsira mawu